ومن ينفق الساعات في جمع ماله مخافة فقر فالذي فعل الفقر. وإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مر مذاقته كطعم العلقم. ألم تعلمي أني إذا الضيف نابني وعز القرى أقري السديف المسرهدا. ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغتربي. سافر تجد عوضا عمن تفارقه وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. In staying for the intelligent and the well-tempered there is no respite. So leave the cities, become strangers, travel, and you shall find replacement for those severed, and tire yourself, for the sweetness of life is in what tires. أرى العيش كنزا ناقصا كل ليلة وما تنقص الأيام والدهر ينفدي. لعمرك إن الموت ما أخطأ الفتى لك الطول المرخى وثنياه باليد. I see life a treasure diminishing every night. What days and hours lessen from it is truly lost. By your life death misses not its man by oversight, but 'tis as a long loose rope its ends firmly in grasp. ومن لم يصانع في أمور كثيرة يدرس بأنياب ويوطأ بمنسم. He who does not feign niceness in a lot of matters shall be ground by sharp molars and trampled under the camel's hooves. ومهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلمي. Whatever true nature a man possesses, though he tries to hide it from people, it shall surely be known. لسان الفتى نصف ونصف فؤاده فلم يبقى إلا صورة اللحم والدم. Half of a man's worth is his tongue, and the other half is his heart. What remains is only a figure of meat and blood. على قدر أهل العزم تأتي العزائم وتأتي على قدر الكرام المكارم وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم. Resolutions come according to the degree of the people of resolve. Noble acts come according to the degree of noble men. Small deeds become great in the eyes of the small, and great deeds become small in the eyes of the great. إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم. If you see the lion's canines, do not think that the lion is smiling. لولا المشقة ساد الناس كلهم الجود يفقر والإقدام قتال. Had it not been for the toil, all men would have become great. Magnanimity causes poverty and bravery death. ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. Not everything it desires does a soul get. The wind blows in the direction the ships do not wish to go. وكم من عائب قولا صحيحا وآفته من الفهم السقيم. How many are those who find fault with the true word, while his problem is a faulty understanding. ومن ينفق الساعات في جمع ماله مخافة فقر فالذي فعل الفقر.
He who spends all his hours gathering wealth, out of the fear of poverty, he has become poor. وَإِنِّي كَفَانِي فَقْدَ مَنْ لَيْسَ جَازِيًا بِحُسْنَى وَلَا فِي قُرْبِهِ مُتَعَلَّلُ ثلاثة أصحاب فؤاد مشيع وأبيض إسليط وصفراء عيطل إذا زل عنها السهم حنت كأنها مرزأة عجلة ترن وتعول. If I lose one who pays no favors back, and in whose friendship is no charm, 3 friends make up for that one. A courageous heart, a bare blade, and a long and yellow bow, that groans when arrows leave it like a wife who cries and wails her son and husband dead. إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرضه فكل رداء يرتديه جميل. When a person's honor is not defiled by baseness, then every cloak he wears is beautiful. أريني جوادا مات هزلا لعلني أرى ما ترين أو بخيلا مخلدا. Show me a generous man who has died of poverty, so that I may see what you see, or show me a miser who lives forever. لا تسأل المرء عن خلائقه في وجهه شاهد من الخبر. Ask not the person about his traits, for his face bears testament to that news. تفر من الهجير وتتقيه فهلا عن جهنم قد فررت. You flee from the midday heat of summer and protect yourself from it. Won't you then flee from hell? وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. Erecting buildings will not avail you if you destroy yourself through ignorance. إن الكلام لفي الفؤاد وإنما جعل اللسان على الفؤاد دليلا. Verily, it is the heart that carries one's speech, and indeed the tongue was made only to express what lies in the heart. ألم تر أن المرء يشبع بطنه وناظره فيما ترى ليس يشبع. Do you not see that a person's stomach is easily filled, but his sight, with what it sees and desires, is never satisfied? أيا باني الدنيا لغيرك تبتني ويا جامع الدنيا لغيرك تجمع. O you who build the dunya, you build it for another. O you who gather the dunya, you gather it for another. ألم تر أن المرء يحبس ماله ووارثه فيه غدا يتمتع. Do you not see that a person withholds his wealth, and tomorrow his heir enjoys it?